Sole e luna Sguardo penetrante di ardente pupilla Controlla ogni rinascita dell'alba mattutina Segue con tenacia il giorno che scintilla Sbadiglia lieve al pomeriggio che declina La libertà tua doni al nuovo giorno E fiero di luce suo cavalchi il raggio Al quieto riposo sol farai ritorno Se luna dolce placa il tuo coraggio La palpebra si abbassa dolcemente Ed ecco luna timida s'affaccia Sorride al soleone ormai latente Al manto suo di stelle or già tende le braccia E or si schiude il cuore mio sereno Che lastri già sorridono al mio viso I piedi nudi poggio sul terreno A Diana lesta volgo il mio sorriso Pochi istanti si sfiorano sole e luna Brevi attimi d'eterna ormai passione Gli astri pari al suo amore Lei raduna Li illumina col cuore tutti il soleone Il legame che li unisce pur se a tratti Si rafforza oltre ciò che ormai è eterno Cosmo infinito con loro è sceso a patti L'immenso li racchiude con l'abbraccio suo fraterno Nessun No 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 Grazie.